Shalom. Hurian itu hatta, ada orang semasuk kita di minggu tasadarion, parjolo mahita martang yang nahom, martang yang mahita. Amin. Tapu jema tu hatta, mared de mahita. Hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Eddehon hamuma di Jehovah edene baru, ay nunga di pabahen ibana akahaholongan, nunga di pabotohon Jehovah hatuonna, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan niaka si pelebegu, nunga ditupahi tangan ni siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatamdo. Ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Say parrohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihapor seaon nature. Asa toktong makirim dihaheheon dohot dihasangapon sugot silehononmu tuaka na porsea diho. Amen. Mared dehita. Patik ni debata di binggutta sadarion, ima sian patik na paduahon, dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di benua gijang dohot na di benua tongaon. Rodi na di bagasan aek, na di toruni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioluan. Dia do lapatan nai odo
ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa adong jadi ibana marsoba tu susobbaon manang tu gana-ganaan. Manang idia mahalongan siani, jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi posroha di ugasan hamitan. Ido sahatna atong rap mangido gugumahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulahon naubar tupatik mi. Amin. Huriani tuhatta, tatopoti madusatta, tuadopan ni debata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, rotu joloni babang sahabat yaomi, manopoti jalamangkon dosa nami. Masay jot huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami narwai. Dang huhaolongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, nang doson diri nami, bahen hami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumammu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami, nuaeng tuasini roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami, baubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham, si Pangulu hami, dohot alani guarmu na badiay. Ale Tuhan,
Sai asi maroham dihami halak nadangolon. Tabigema hata baga-baga taringot tuhasesaan ni dosa. Songonondo pakaholongi ni debata di Portibion. Polado anakna nasasade di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasaleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imasian pangukapon 15 ayat sada 1 opat tajahama margati soring. Dungi huidama di Banua Gijang tadana asing nabalga jala halongangan adong ma pitu suru-suruan nau peop pitu hapor suhon na parpudi ai di bagasa nido marujung rimas ni debata. Jadi widama laut sada songon sorminan na margoa rapi na jongjong do di topi laut sorminani akan monang maralohon binatangi nang taringon tuko barana dohot bilangan di guarna ditiup doa kahasapi debata. Jadi di edehon nasidama edde ni si Musa na poso ni debata dohot edde ni biru-birui akanin nama na balga jalana holongan do akka ulaumu ale Tuhan debata si gonggom saluhutna na tigor jala na sitong do akka dalammu ale raja ni akka bangso. Tungi sema naso magkabiariho ale Tuhan dohot pasangapon guarmu ay sasadaho do na bagia ay naroma salut bangso marsomba tujolom ay nungagabe patar akapangumu natigori. Ima sahatna martua maakan at mangyon hatani dibata jala naupeotsa. Amin.
hatidakon ma haporsiatai songon na di hatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana di tubuhon ni si Maria na gabe-gabean siat di parbadia adorang soaguhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru na mulak mulu di patuluhon na manaik tu surgo lahudul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana kayo mulak sogot tutanon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia do diasan di dosa do dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot di hangoluan na sorasuda amin. Titing HKBP Serang, Resort Serang, Minggu 2 Mei 2021. Nasu jahami sian julon tajahama di bagasan rohat tabe. Na berjolo guarni minggu kantate manang endehon hamuma di Jahoba endene baru pesalmen siablalu ayat sada. Topik Nasa namarhosa memuji debata, segala yang bernapas memuji Tuhan. 2. Surat pastoral Sian Eporus HKBP. Dong simpul titingon jahono do surat pastoral Sian Eporus HKBP taringot tu laporan penggalangan dana pensiun HKBP. 4. Launching gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Hobar tu program Nihuriata HKBP di bagasan tahun 2021. Lawan mengulangi dana pensiun HKBP mulai sian tingkat hatopan, distrik, resort, dohot huria, sialani pautama launching gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP di sude permingguan Nasa Resort Serangon 5 di hari Minggu sia Mei 2021. Jala khusus di minggu sadari patu pauta do marpelan amplop Nasa Resort Serangon diganu permingguan suang songoni lau pasahaton gerakan Rp1.000 memuka minggu si tongosata sehali 3 bulan tukator pusat HKBP dipatulus tuhatama uloni bain sangat ni tuhata jalalas ni roha di Huriana. Pito pertanyaan sektor. Hobar tuha putusan ni rapat Huria aka sektor nasional tu gareja asa dipatu pama pertanyaan tatap muka jala di gareja. Jala sektor na holasen gareja boy maddohoti na dipatupa di bagas ni ruas manang perhalado marhite na mematuhi protokol kesehatan. Di hari Kamis tanggal 6 Mei 2021 pukul 10 siang 30 WIB di gereja sektor Serang, sektor 2 Keramat Watu, sektor Tolu Pandeklang, sektor 5 Bumi Agung Permai, sektor 10 Pipitan, Parjamita Pendeta BB Siagian, Liturgis Situa T. Siahan, sektor Opat Sinanggung, di bagas ni keluarga Situa MP Sihombing Bauru Nababan,
diralak mai gabi pertanyaan sektor opat Sinanggung di Patupama di Garijaon. Walu Dewan Koinonia Huriata Totongdo Makubasi PHD Manang PA kategorial dos sermon guru-guru sekolah minggu marhite online ima media aplikasi Zoom songni tatap muka di gereja imana perjolo seksi sekolah minggu sermon guru sekolah minggu Rabu tanggal 5 Mei 2021 Parhobas Pendeta BB Siagian 2 sesi remaja Sabtu tanggal 8 Mei 2021 Parhobas Pendeta BB Siagian Tolu seksi Naposo Bulung Sabtu tanggal 8 Mei 2021 Parhobas Pendeta E. Mungkur. Opat sesi perempuan Kamis tanggal 6 Mei 2021 secara tatap muka di lantai sada gereja pukul 15 WIB Manang jam 12 Botari Parhobas Pendeta TM Simorangkir. 6 sesi lansia Jumat tanggal 7 Mei 2021 Parhobas Pendeta E. Mungkur. Pinangidoma kerjasama ni Ketua Dewan Koinonia, doho Ketua Sesi lahop berkoordinasi, taringo tu pertikian doho sistem pelaksanaan. 2 direncanakan membuka bulan Mei, nang di Patupa kor diganuk minggu, kor setiap minggunya songonoma jadwalna. A. Minggu pertama Kor Amahuria. B. Minggu kedua Kor Inahuria. C. Minggu ketiga Kor Ama Immanuel. D. Minggu keempat Kor Deborah, Kor Gabungan Huria, Kor Gabungan Sektor Sia Cilaku. E. Minggu kelima Kor NHKBP atau Kor Eklesia. Dengan tetap mematuhi protokol kesehatan yang diatur oleh pemerintah. Kegiatan donor darah seksi kesehatan. Di Minggu Naro tanggal sia Mei 2021 di Patupa Huriat HKBP Resort Serando kegiatan donor darah Hinobasan ni Palang Merah Indonesia atau PMI cabang Serang Nabi kerjasama Dewan Diakonia atau seksi kesehatan Nadua Huria, HKBP Serang, HKBP Maranatha Cilegon, Dohot HKBP Cikande, maringanan di lantai sada di Garijaon. Mulai pukul siawib, turuas ni Huriata asa persido mahita patuluson programi. Ruas nataba, mamuka mingguan gabe ruas ni Huriama, keluarga Pendeta Benny Bonaniaek Siagian inatai Las Maria Borusiahan Doto Luhalak Yanakon Jonathan Ricordia Siagian Teorasian Siagian Jeremy Agara Agustinus Siagian Pindah Sian HKBP Lawe Ponggas Resort Lawe Ponggas Distrik 12 Tanah Alas Nuain tinggal di rumah dinas pendeta resort Serang di Perum Titan Arum Blok A2 nomor Pitu sektor Onom Legok. Keluarga Biskar Sinambela Inatai Krismia Boru Lumbang Batu pindah Sian HKBP Sumur Batu Resort Serdang Ujung Medan Distrik 10 Medan Aceh alamat sektor 17 Pipitan. Keluarga Mendra Sihan Inatai Nurpita Dewi Borusi Tompul pindah Sian Hakai Sapiraja Resort Tornagodang Daerah Sada Sumatera Timur Sada. Nuain tinggal di Perum Taman Ciruas Permai Blok Pesada nomor 20 Sia sektor Walu Ciruas. Di pasu-pasu tuan ma persauran do nasida
gabelas iroha di hurian. Pinangiro dot hormat jonjong ma ruas nabaru. Mulai hati mamang. Sapudua pesta perninggotan hanana ni Tuhan Yesus Kristus. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2021, ima pesta perninggotan hanana ni Tuhan Yesus Kristus. Acara ibadah merdala sanguna somal, ima pukul 6 WIB di lantai 2, pukul 10.15 WIB di lantai 2, doho per minggu remaja, doho naposo pukul 10 tolu WIB di lantai tolu. 10 tolu pesta perninggotan di Hasasaur di Tondi Parbadia Manang Pentakosta. Di Minggu tanggal 20 Mei 2021 ima pesta perjolo perninggotan di Hasasaur di Tondi Parbadia Manang Pentakosta Perjolo. Pilata pajon bain tupa tulaun pekabaran Injil sending HKBP. Hari Senin tanggal 24 Mei 2021 ima pesta paduan perninggotan Hasasaur Nito di Parbadia Manang Pentakosta Paduahon. Kebaktian di Pasara Saresot, HKBP Serang, HKBP Maranatha Cilegon, HKBP Cikande masuk pukul 10 WIB. Saplobat Sakramen Padidio Nabadia. Hobar tu program nihuriata patupota ma Sakramen Padidio Nabadia waka poso-poso Manang danak ima di pesta paduan perninggotan di Hasasaur Nito di Parbadia Manang Pentakosta Paduahon di hari Senin tanggal 24 Mei 2021. Alani madoho di perguruan ma natoras nyakadat danak naneng terdiri dari Jumat tanggal 21 Mei 2021 masuk pukul 15 WIB Manang jam 12 butari di Garejaon las di jalma surat pengantar sian situa sektor tabi. Saplima rapat panitia pengadaan lahan huria. Di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2021 di Patupado rapat panitia pengadaan lahan imalau mengevaluasi akasi ubasan di panitia. Rapot dibuka mulai pukul 10 WIB maringanan di Garejaon. Pinangiro matu sude panitia asareta madohote rapote. Titing tambahan. Piharaja Tarutung 30 April 2021. Nani hormatan sude ruas doh perhalado HKBP Ulani Huria di nganan nabe. Dami ni debata na sumurung ima mandungani hamu. Menguduti surat nami merari sia Maret 2021 ima taringot tu gerakan Rp1.000 setiap hari. Dalam patuduhan transparansi dohot akuntabilitas doho pahisa pos nirwata di hari tahun parhepengon di kantor pusata huhu pahira surata lah menguduti usahata manelesehon utang ta HKBP tudana pensiun HKBP dison sinagion tuamu buah-buah taringot tu hepeng nong masuk dot hepeng nong ruar sian kantor pusata domu tudana pensiun ta di Medan sada na masuk tua pak rekening nadong BNI BRI Mandiri dua hali. Mandiri Perjolo nomor 105 00 02 08 65 sada opat. Mandiri Napaduaon nomor 107 00 00 7 2 opat. Rekening normal dana pensiuta memuka 5 Januari 120 April 2021 ima 10 miliar 260 sia juta rupiah
perincian terlampir. 2. Tu rekening khusus pemerhati kasih HKBP BNI nomor 8800 Holane Porus doh Sekretaris Jenderal Nagabe penanda tanganna na dibuka dung ditolopi rapot MPS via WA ima 38 miliar 35 juta rupiah. Pengusude 40 miliar 210 rupiah. 2 naruar. Sada manggarat dana pensiun HKBP di Medan di bulan Januari sampai Maret 2021 5,6 miliar. 2 manggarar sadarion 30 April 2021 dana pensiun HKBP di Medan 41,5 miliar. Pengusude 47 miliar 100 juta rupiah. Alani ikon sigarata dope 1 Desember 2025. Ima sona pinatoran di surat merari sia Maret 2021 47 miliar 1 juta rupiah dan tagarari ima sia 17 miliar 655 72 juta 420 sianari. Asabo hita meres yang program manfaat pasti manang PPMP tu program iuran pasti PPIP. Mamuka ujung di Desember 2021 naraon manang asirohana molo tumibu siani ikon gararuta dope 5 miliar 800 juta rupiah nari. Dung tagarari punguma nong tagarar 54 miliar. Ima syaratna ikon gohatta saboy hita meret tu PPIP. Dung masai nung maluas HKBP sian boban ganuk bulan na ikon gararon tuyuran tambahan sangon baran pendiri sona masa di PPMP godangna 1,7 miliar per bulan. Songonima pinasaan informasyon pos nami na dung tabotok perbuin ni tangyang panarihonon hirasni hasarota sude ruas ni HKBP dohot holon ni rohan yakka alaleta nampak kaholongi HKBP di bagasan 4 bulan nang salpui tabah hiras rota gok pakrimon natarbahen tuhatta do patupa halungangan bolon paruar hita sian paru kilo non marite hita dohot akka alaleta nabur junang di hari-hari naroon sahat natargarar hita 144 miliar 755 M Dulai 144,75 M Ima tikna lehet tamado hita KBP mamuji debata dot edene baru di minggu kantate sadarion tamado ibana pujota dihabangsa dot dolok habedionna rodi saleleng nilingna. Amin. Pelayan penwaktu dan majelis HKB Serang Reso Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur Tuhan Yesus memberkati. Sonima titing pakobasion do parhepengon di bagasan minggon. Saya dipasu-pasu tuatame bayan sangat diguarna dalam akorhon uli dohot lasni rohani kuryana. Amin.
Huriani Tuhatta, Tapujima Tuhatta, Mared Mahita. Sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan debata, tepuk jamita di minggu dah, tersurat di buku Pesalmen 150, ayat 1 ayat 6. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadionai. Puji hamuma ibana di hajak kajang ni hagogone. Puji hamuma ibana ala hagogona akka nasumurungi. Puji hamuma ibana hobartu hinagudang ni hati bulonna. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamu maibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu maibana mardongan tali sajak dohot panertoron namar liat. Puji hamu maibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamu maibana mardongan ogung panggora. Puji hamu maibana mardongan ogung panonggahi. Sudena marhosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya. Ido sahatna. Hurai itu hatta namar pungu di bagah joroon dohot akana tinggal di bagas nabe manang na adong sedang isolasi mandiri di Jabu, manang lagi berbaring peak di rumah sakit, manang lagi di bagasan perdalanan na mengikuti live streaming peringgota di bagasan Tikion. Selamat hari Minggu mahita sude, salam. Kantate ido guar mingguta sadarion namandok ende kauma ende ne baru di Jehovah. Marhite turpuk jamita sadarion ditogihon dohita marnida tolu pangalaho. Pangalaho parjolo ima di ayat na parjolui puji hamuma Jehovah di hajak kajang di habadonna. Kita diajak oleh firman Tuhan hari ini untuk melihat kembali ke belakang, flashback. Nama natap dohita debatado napuna saluhut manop pasaluhut hita jolma holan ima makhluk ciptaan.
marite-hite ayat sada hita diperhadapkan do debata nasokal nabadia di habang sana. Kita melihat ke belakang. Debata manugulu hita, manopahita, jala marmuduh kita satu kinuain. Maka melalui firman hari ini kita diajak untuk melihat ke belakang kembali. Perjalanan sejarah dunia, perjalanan sejarah bangsa, dan perjalanan sejarah hidup secara pribadi. Mangukuhon habal gaun ni debata. Alani ido molo debata na taida na kini marudo kita buhahi ta mangolu manggulbit naing hita pe secara kehidupan tasigano pari boido marnida tupu di hita aha mana masa na jolo do di nuaing anom mataida di bagian paduaon alai nang mula tupu di maju na jolo nguluni hala namar Kristen namar Minggu ima ngulu na Persea molro tu gareja saha tu gareja lipat tangan hudul denggan dang adong pola be makatahatai hohom dungi masuk maparmingguon mulak di bagasan habadaon hahomon imana jolo parmingguon dang adong masa pola makatahatai ima moli parmingguon moli golu sigado pari pesong ido tertib do akaya nakko do natoras keluarga ingo tamu do pete hamang na jolo adong istilah ikan di bapa ingo tamu do pete hei iko dong ikan di bapa anak-anak zaman now udah ngibaw tu halapatan ikan di bapa te. Tak ngibaw tu akan na tua-tua do. Jadi huingo do inokku. Saya di papuliko do ikan di bapa uti. Jala di na utabo ido di bain tu apa. Ali dia ma holi-holina do akauluna ima ikan ni oma. Ido tu ngade. Imana jolo. Dia na tabo-tabo ima ipasa hatu bapa. Ale au tiki SD au. Agay tubuh matu aku. Ano wado, oma oda salah tahu-tahu. Ibatu bapa aku. Ibain adong do para-para ingan ikan di bapa di Jawa ibain omakku. Isa tiki. Orang bapa mangalang na tahun aku tu kan. Hape tibo do buti. Aso nang boto apa tahanan hubat aku man dikemuti apa nak tuhap nak usik amang sial ni tahe sahal yang membuat gawe tuhap naroha ima situasi kondisi ngolejol pada zaman ini betul-betul adong sada penghormatan khusus tu uluan tu bapa nuai ngamang au pekan di bapa ikan ni mak adong ope ikan di sude do ti Taida di si ngolu masa lalu na pabjoloi adong sejarah di si mencatat nama cai record bagas tua sengulu niba sahatu nuaing do mace arga di iba na terus niba napa dua ahon na jolo ise mahamuna barani mangguari bapak muna ang udah barani mangguari bapakmu gari molu adong dongan niba pa jago-jagohon mangguari among niba jol niba tidong ditopar diri jago-jagoh ko ni jala dong do na jago pa badahon adong ini ala ngadong ibebeng nampar sual akes dis diun terus pun mana boto nak kini neguari do bapak muina ate guari ho nak bapakku ilopekon hape sodong guari ala dia ala di podahon na tua-tua do dang boy guaron ni among dohot inong wasa di halak Batak guari adong mirip na dohal Yahudi bahwa nama itu merupakan suatu jati diri bagi seseorang
Diang boy sembarang di buari. Aku naing ngabuha kamang. Aku ngupenaing buah naing anak kota naing. Ngagabe. Iya gabi na do. Juga bapak ni. Buah sasong ni. Perkembangan mai. Dia perkembangan na. Kita na marsaur dohot aka masyarakat majemuk dihalakon di baribon somal do di guari among na HP tarbuan-buan ma anak koton ale guari among na do anak koton tong may guari among na jala hita pe dapol taurai be adong disi ngolu na joloi di sido tarida di boto hala Israel ma oh debata do palu kita puji ma debata di ngolu nama muji debata di buani do hita ma mereng do tupudi jala napa duahon di Tokyo do hita ma mereng tutikin waeng hala nama muji debata do tok tong na boy marnida kuaso di debata na payu to ngulu sa tutikion anuaing taida masa kini ngulu saunari dia mai ai dang tardo kita be manang boha ala kondisi situasi saunari marhite-hite kemajuan ya nakota pe majudo nang pola pikirna sudah tahun pe maju do pola pikir ta marti teknologi naung ta tiobe do ta adopi ta ida komunikasi pe la maju do alani aka situasi kondisi keluarga pe la maju do jala taida di si wahado buhina kaama najolo boya kaina halak bata bohado bere kamu najolo sitak piga do molodung roa ngedokon batak mede ale molubuhin akan akota no ngabuha kamang kenang bere kamu ale dong sada hal na macai maral turhaku molo baga buruni ba sahira suburu bata ate inna narohana mulu roa batak ma ale mulu uli halakam ma so tu kamu song ni bah halak kita penuaing nunga godang uli unang madong mandok sahira buruni sunda tena besar nafon sunda na bagak dok ma mulate ma ngauli HP buru bataki ido non dangi adong perubahan adong disi akan naul na denggan jala makatai pe anggona jolo tong gogo-godo pe suara waha ina do angunengon ngamalu anak kota madok mami ngene te ngamalu anak kota madok papi ngan malu untuk sudangi songi do ya sada keluarga amat tahun kerja kantor ina tahun ibu rumah tangga timar telepon mama tahun san kantor tu anakna gua pernah nonton si Joni, belum pernah si Joni so dari mana dah? John, apa pak? Mama di mana? Ina. Oh di kantor pak, ina. Apa ina tei ibu rumah tangga do? Bah, ibe gedongan na, lang sadar maton, terbuka speaker ni handphone maton. Oh mandongan ni, ay ibu juga kerja di kantor ya? Nina dongan non tiban oh iya ina mato muse ada mato pe bingung saya di hari gabi kater ya ton rana ali bijak anak kon nahara le ibo to kan kater bapak ni malepon HP masuk na idok kena non ikater nata adong ijol-jol ingan nate mengarumpi dia salau na matai gatu sido mengarumpi gabe anggap mata idok kena non ma ima katorna di malo akan kota na ngajago-jago itu tuh halak nama muji debata baik di masa kini tidak di son adong sepembaruan adong akanauli
Alani ido macai argado hata pujian. Mulu mamuji debata lau pasonakon rohani sidui. Lau pasonakon rohata dui manang pasonakon rohan debata. Mamuji debata laho pasonakon rohani debata. Kenapa kita harus memuji Tuhan? Supaya Tuhan senang. Kalau Tuhan sudah senang, anak-anaknya pun bahagia. Kusuk ke Jawa Makamang Kenang. Meludung dari pasonang roha anak kon munehamu, bahama rohamu. Alani mari kita budayakan pujian-pujian di taunga-taunga luta. Itu dah. Mulai kamu pujian tentu adong energi yang positif, energi karisma yang positif membangun kehidupan ini semakin semangat dan semakin bahagia. Pasomalhamu dong mamuji. Jemula dong kamu aka amado ina dang lam leleng lam mandir sinate berarti na soya me puja matay natay. Hidup. Alanya pujian itu sangat hebat, membangun semangat. Coba kamu jo. Mula tu gereja, contohnya inate markebaya mana. Bagak ko ba hasian namu. Wah, Peter ono inate sajom di kace lam sisir marbadak. Hido. Coba ko kamu. Emang bo HP beko songoni na mau sita pitu hoina anggoi. Lao pe nanti lao tu dia adang marsisir be semburetan nama sudi. Itu. Karena pujian itu mengandung energi positif, mendukung semangat, membuka aura untuk berkarya. Di melawa kamata lo karejo inang dengan ma babatamu. Itu dah. Mulur amat sen kater. Bah, songon bagak buhi basa kater. Semangat doa bateinmu. Unang pintar falantas di bereng. Aku do hepeng udah satu ngina tu. Ngahya di patupa sada uji analisa do percobaan. Dalam OP rekod benoton. Di Papua 40 mahasiswa di sebuah universitas yang sukarela. Sada 40 tahun bagi dua, 20 halak hata-hata keluh kesama ipatupa idokon mulai hehe mana satu botari selama 40 hari. Dungi sa 20 naik kata-kata pujian, kata-kata sukacita, kebahagiaan dan damai sejahtera. Omma di hatahon ganum manogot mulai manogot sa botari selama 40 hari. Dung selesai di Jawa tim penguji. Adong isan Indonesia, sahalat, adong isan Australia, adong isan Inggris, adong isan Belanda, peristiwa di Amerika. Ipa masuk mahon tu sada ruangan, dungi tim pengujon ibereng mahalakon, dangi boto isa mahalakon. Dangi boto manang isa lakon. Ale dipantau ma, dianalisa ma sesuai dohot adong si isyo na sida molo sosong di sima. Na tim penguji sian na beberapa negara nak ini boy dapat halakon hasilnya serentak 20 halakon dah manusia-manusia yang kurang bahagia. Alai 20 halakon manusia-manusia yang bahagia. Dan masih tadan tim pengujian, dan masih tadan mangisun. Ada apa isan karakterna? Tadi dah dibain di sada ruangan penuh dengan kaca. Puitar baca karakterna. Jala 99% persis sesuai dengan na 20 hala na holan nama katai na negatif nak kini 20 hala nama katai na positif nak kini dapat dipisahkan. Bayako kamu mai. Alani pujian itu membawa sukacita dan membawa aura yang baik. Jana kota piamangda sutung tapadokoi so huingot doa dong utanami. Ai hole lul tuki uni anak no. O todo atong ulumpe balga ina idol tu.
ujung na tahu malam otoma dak ada lagi ngido iso tu ngadong tamando ai memang na jolo na mo balga ulu tadah yugo ba ulu na balga ulu na otoma ini itu hodi HP di ilmu nuaingon aka kolok tero mo balga ulu na tadah na malodi boy siat gudang akan amet do uluna oto anggo menurut ilmu aka ahli atong ai nang gudang sia inna alani do mulai sonari ta praktekon menang dah mula kamu negara sanon be kamu jo sama 40 harion bagak doa ubah nah tu dirimu dah kau bagak doa uli do ikutlah bagak kamu apalagi do kamu tu amata lam gateng doa mang bah apalagi kasih situatan yang marageda molo ni pakai wa mang geda si baga nagarteng ako ni mo menang wah ikut semangat amatai kalau tu nang gabe mago pusuk ate halak nama muji debata tarida do di aurana wajah yang ceria. Jadi on ima masa depan, masa kini. Nah patuluh nak kita melihat ke masa depan. Ai do nak kini ikon sude mamuji gua debata. Semua alat yang kita miliki baik inan ceracap, gendang, sorbat sude tak pakai untuk muji debata. Sonari matikina. Bahwa di masa COVID-19 ini kita tidak sanggup dan adong jolma na sanggup mengendalikan COVID-19 hanya Tuhan yang tempat bergantung, tempat kita mengadu. Alani ke masa depan tongdo ukuh nota di batado maniup masa depan ngunis de jolma. Pasca COVID-19 dan boleh ta pertahankan pola hidup ta budaya ta dohot liturgi gereja ta mungkin dang boleh ta pertahankan pola sebelum manang sedang Covid. Setelah pasca Covid-19 mungkin kita menghadapi banyak perubahan-perubahan. Alani ini sejauh hudok bagaimanakah pola pelayanan gereja setelah pasca Covid-19 ini belum ada konsep. Alani ini sedok kudokon mulai tingkat pusat HKBP sampai ke jemaat mari duduk bersama merumuskan membuat pola bagaimana pola pelayanan gereja HKBP ke masa depan setelah pasca COVID-19. Semua gereja di dunia karena kita menghadapi future shock. Apa artinya future shock? Adalah kejutan-kejutan, ketakutan-ketakutan yang telah kita alami. Itu future shock, ketakutan-ketakutan masa depan yang tidak pernah kita prediksi, tidak pernah kita perhitungkan terjadi. Salah satunya adalah COVID-19. 20 tahun lalu nunga adong nang memprediksi COVID-19. Ngadong nang prediksi. Aidang ibu tubuhana bentukna. Ima negorna ne buat mana bukuna berjudul Future Shock. Kejutan-kejutan masa depan. Sebelum COVID selesai, kita harus siap. Nakin tahu lala, roy luku nakin mabed di pungan nama. Roy luku. Saya lengi sona marhuria, dak kado pe marmusi pungan nama markor huida. Nah huida dah. Apa nakin Peter jago. Omara pembaruan ni ana rokor nama siudo roko corona lau korama na tuari do. Ro corona lau korina. Aku naeng ngaro be mulak koramai. Tabona kini marmusi usi jago. Wah. Arti adong pembaruan. Hamupe gila munu pungan ina minggu berikutnya. Ikut jago san amada. Iyo. Anak ini pemain musik ni. Radedoi 24 jam. Ilani do pikiran na gogona melo-olo hamu manjoibana melatih hamu sa jago edemuna. Tak pakai nak sude alat musik nadong dita manang dia pe. Mari kita pakai. Anak ke masa depan dan tahu to mana alani boy do halak mar minggu di topi pantai mau minggu di laut mau minggu di mobil mau minggu di pesawat dan kita harus siapa tahu ke depan unang tadok molo selamaon kita mar minggu godang halak mar minggu ima ciri khas na godang jago garejai itu masa lalu masa depan belum tentu. Ukuran huriai hebat belum tentu non diukur dari jumlah per mingguna berangong. Itu. Aku neng huida, nang taida, boy doha non maringgu mangi dia pe.
Dan tapay maan, mungkin dah tu depan, tu jolo, dan sepay may maon be tu gereja halak. Dan sepay may maon mungkin roh halak tu gereja mangalin pelen na, daong, alanya ha, udok songonon. Ba, siapa tahu dang sangar ruasi mangalin pelen na, basudema ganup sada jabu huria, jabu ruas, iparade masada kantong pelean, ijabunay. Ito, sahali bagi doi. Jadi, molo awit minggu nai, baradema parhalado, agunap absen nai, lau ma manikir katong peleanon. Alay ikhlas ma, molo suadong pe unang buha. Yakin na, molo sampai 3 hali, situa ro tu una kosong katong pelean nai, popat hali pasti maila di. Ima contoh na, ati wah dosong ni haduan. Kita belum tentu ke depan buha warna. Alani itu, ale manang buha pe, debata na jolo sonario ke depan itu menjadi harus yang kita sembah. Halak memuji debata do, dapotan hasonangan. Halak memuji debata do, dapotan lasniroha, dapotan damai. Nah sonari, ibadah kon Tuhan Yesus, gugun mahatan debata, puji hamu mebana, marhite-hite, ake ede pesama ede puji-pujian. Muara akhir segala pemujian ni, ingat tamu mada, tu Yesus Kristus do pamujian nadingkani. Jala tengok ma, sadama ulauta di pertibion, sahatu surga tong ilota i amai mamuji debata di manogi jang pe surga haluar kita tong do mamuji maredede mamuji gor debata halak naringgas mamuji buhina minar sehat jala dapat tersendiri roha. Amin. Martang yang mahita mauliate ma Tuhan paso-paso hatami asa mangulu mangulahami hompar tulo moniroham mabiti Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hatta, tapuji matu hatta, sebukede nomor 565, laos disoma tapapungu pilihan asada, dohot pilihan peduahon.
koma peleata. Ale di bata amanami na di banwa gijang. Hodo haroroan ni saluhud, silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa mauliutus. Hupasatami masya na lehon mi tuhami plan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalan ramoti, asa huparasya kami peleanon, pati bulhon harajom mo di tonga-tongan huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim, asalam utadahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amanami na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saud malomon ni roham, di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardu satu hami. Hunak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorohon madamena tu todim. Selamat hari Minggu, Salam. Di
cek cek.